terus cara klinis. Tadi guys nyawa jalan kieu mah disobek kertasnya si adat teh. Karena biasanya gitu ini. Ganti ku kertas nu zaman ini teh panter tanah. Tarik kecelakaan teh kan dia minggu. Jangan pakai bensin mah halus aja. Jangan narik kanit ya. Jangan balik ke sawah ya. Berarti orang duduk di lawan guys. Oh, ada angannya. Nah, no, stop guys.